Hallo aula, woo jeit et vondoag? Wäakj 2, mien Nomen es Utje Fäa un ekj well vondoag een bät doaräwa aungonen, waut de Schreft sajen un lieren deit. Un ekj hab een bät studieet, woone References, Bibelvarzen daut jäwen deit fa 1. Korinta 13:3 un Efeesa 5 Varsch 33, dee woat jejäft sennen, de Bibelvarzen fa dise Wäakj. Soo, wie wellen seenen, waut Gott ons to lieren haft un waut sien Wuat sajcht. Gott jehuarsom sennen un fa am läwen es dusentmol schwana een Christ sennen. Eenje wudden sajen, Menschen jleewen aun Gott wäajen dee fält een Stenda. Dee sent soo schwak. Un doaropp auntokomen, ekj jleew, wie sent aula schwak. Gott jehuarsom sennen un Jerajchtichkjeit läwen, soo aus sien Wuat lieren deit, es dusentmol schwana aus eenem sien Fleesch bloos nofoljen un dan jrods doonen, waut emma eenem jankat. 1. Korinta 13, Varsch 3. Un wan ekj aul mien Haben ha, aul mien Haben fa de Oame toom Äten utdeel un jäw mienen Kjarpa han toom Vebrennen, oba nich Leew hab, nutzt mie daut nuscht. Soo, dise Varsch es en dree Deel utjedeelt, wua daut deit veschiedne Bibelvarzen von räden. Soo, daut ieeschte Poat, wan ekj aul mien Haben fa de Oame toom Äten utdeel. Soo, ekj woa dee Varzen hia äwaläsen fa dän ieeschten Stroof. Soo, Matäus 6, Varsch 1 bat 4. Seet junt väa, daut jie june Almosen nich fa de Menschen jäwen, om von an jeseenen to sennen, wiels dan hab jie kjeenen Loon von junem Voda em Himmel. Wan du Almosen jefst, saust du nich fa die Trompeeten loten, soo aus de Heichla daut en de Synagogen un opp de Gaussen doonen, om von de Menschen jeloft to woaren. Ekj saj junt woarhauftich, see haben äaren Loon aul wajch. Oba wan du Almosen jefst, lot diene linkje Haunt nich weeten, waut de rajchte deit, soo daut diene Almosen em Jeheimen sent, un dien Voda, dee em Jeheimen sitt, woat die daut effentlich beloonen. Matäus 23, Varsch 5. Aul äare Woakjen oba doonen see, om von de Menschen jeseenen to woaren. See moaken sikj äare Jebädsreemasch breet un de Seem aun äare Kjleeda groot. Soo, to ieescht Tiet, de Juden, dee deeden sikj de Jeboots opp een kjlienet Papiakje oppschriewen, daut es waut daut von hia rät, daut see moaken sikj äare Jebädsreemasch breet, es daut hia jeschräwen. Dee deeden daut oppschriewen opp een Papiakje un dan deeden see sikj daut hia soo rombinjen un uk aun Oam. Un soo hauden dee daut doa, daut see daut aule Menschen daut seenen kunnen. Un en Lukas 18, Varsch 22 un Varsch 28. Aus Jesus daut hieed, säd hee to am: Eent fält die noch, vekjeep aules, waut du hast, un vedeel daut aun de Oame, dan woascht du eenen Schauz em Himmel haben, un komm, folj mie no. Dan säd Petrus: Kjikj, wie haben aules veloten un sent die nojefolcht. Lukas 19, Varsch 8. Zachäus oba stunt un säd to däm Harn: Kjikj, Har, de Halft von miene Jieta jäw ekj de Oame. Un wan ekj irjentwäm aufjelopst ha, däm woa ekj veamol soo väl trigjjäwen. Lukas 21, 3, Varsch 4. Un hee säd: Ekj saj junt woarhauftich, dise oame Wätfru haft mea enjelajcht aus aul dee, wiels dee haben aula ut äarem Äwafluss to de Gottesgowen enjelajcht, dise oba haft von äare Oamoot aul äare Noarunk, dee see haud, enjelajcht. Johanes 12, Varsch 43. Wiels see leewden de Ea bie Menschen mea aus de Ea bie Gott. Galata 5, Varsch 26. Lot ons nich eajiezich sennen, ons unjarenaunda to reizen, unjarenaunda Aufgonst to haben. Unjarenaunda to reizen un eajiezich sennen es von een proowen selfst sea jerinj opptostalen, aun to trakjen, ooda irjentwaut doonen, un doaropp to denkjen, Okay, de Menschen, dee wudden mol sellen kjikjen no mie, soo aus ekj daut doo, soo aus ekj daut doo, daut es rajcht, un daut doo, daut doo, un daut es rajcht. Un wan dee wudden no mie kjikjen, soo aus ekj daut doo, dan wudden dee rajcht doonen. No, wie motten no de Bibel kjikjen. Wie motten no de Schreft kjikjen. Sea väl foaken mank Menschen, dee es, waut see jleewen sent, waut soo grulich väl Schwoaret derchgonen, ooda dee haben kjeen Gloowen aun Gott foaken, oba dee gonen soo grulich väl Schwoaret derch, dee haft soo sea Misshaundlungen opp dise Welt, wan hee dan stoaft, dee woat dan veleicht uk nom Himmel komen. De Bibel sajcht, dän eensjen Wajch nom Himmel es derch de Däa, un Jesus es de Wajch un de Däa. Wie motten aun am jleewen. Un motten nich aundre proowen unjarenaunda to reizen un unjarenaunda Aufgonst to haben. Soo Filippa 1, Varsch 15 bat 18: Wiels veleicht es hee doawäajen fa eene Tiet lang von die veloten, daut du am fa emma kjrichst, nu nich aus eenen Sklow, oba mea noch aus eenen Sklow, aus eenen jeleewden Brooda. Besondasch fa mie, oba woo väl mea fa die, beides em Fleesch un em Harn. Wan du mie nu fa eenen Poatna helst, dan nemm am opp, soo aus mie. Wan hee die oba Schoden jedonen haft ooda waut schuldich es, dan räakjen mie daut aun. Hia rät Paulus von dän selwen, am daut aunräakjen doo, wan dee waut oajch jedonen haft. Oba kjenn jie een bät vestonen, waut daut meent? En 1. Korinta 13, Varsch 3, es dise Varsch sajen: Wan ekj aul mien Haben fa de Oame toom Äten utdeel, wan ekj aul dit jedonen hab, aul dise Varsch, ekj jeef aules, waut ekj haud, sajcht de eena. Un Petrus sajcht: Kjikj, ekj hab aules veloten, ekj go die hinjaraun. Wan ekj aul daut jedonen hab, un mau rajcht, ekj jeef mienen Kjarpa han toom Vebrennen, daut es de tweede Poat hia en dise Varsch. Soo, ekj woa dit nich gaunz äwaläsen, wiels daut es sea lang, oba goot no Daniel, Kapitel 3, Varsch 16 bat 28. Doa rät et von Shadrach, Meshach un Abednego, woo dee von en dän Fiaowen worden nenjeschmäten. Un woo daut meent, werkjlich dän Kjarpa to vebrennen, dee daut doa beschräwen, bewiesen, daut es waut daut hia meent. Nich bloos aus een Fäla, oba werkjlich. Un en Matäus 7, Varsch 22 bat 23: Väle woaren aun jan Dach to mie sajen: Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit un en dienen Nomen Diewels utjedräwen un en dienen Nomen väle jewaultje Woakjen jedonen? Un dan woa ekj to an bekjanen: Ekj hab junt noch niemols jekjant. Wajch von mie, jie Jesazloose. Kjant Gott, kjant Jesus die, kjant hee die werkjlich em Hoat un em Seel? Hast du sien Jeschenkj aunjenomen, daut hee diene gaunze Schult, aule Sinden betold aum Kjriez? Hast du daut Jeschenkj aunjenomen? See, wan eena well en daut Himmelrikj, daut Gottesrikj nenkomen, de Bibel sajcht, Gott deit doa Menschen, weet nich, woo daut opp Dietsch es. Un doa es sea groote Strome met goldne Gaussen, Hiesa buen fa siene Jerajchte. Un de Wajch doa nenn to komen es derch de Däa. Wie kjennen nich äwa dän Fenst hupsen. Un Jesus es de Däa. Veacht wie de Däa? Ooda go wie derch de Däa? Johanes 13, Varsch 37, Petrus sajcht to am: Herr, wuarom kaun ekj die nich foljen? Ekj well mien Läwen fa die loten. Johanes 15, 13: Kjeena haft jratre Leew aus dee, daut hee sien Läwen fa siene Frind hanjeft. Aposteljeschicht 21, Varsch 13: Oba Paulus auntwuad: Waut doo jie, daut jie hielen un mien Hoat bräakjen? Ekj sie reed, nich bloos mie binjen to loten, oba uk en Jerusalem to stoawen fa dän Nomen von Harn Jesus. Filippa 1, Varsch 12, Varsch 20 bat 21. No miene iernste Erwartung un Hopninj, daut ekj en nuscht woa to Schaunden woaren, oba met aule Friemootichkjeit, soo aus emma Christus nu uk huach jepriesen woaren woat aun mienen Kjarpa, auf derch Läwen ooda derch Doot, wiels fa mie es daut Läwen Christus un daut Stoawen es Jewenst. Filippa 2, Varsch 3: Doot nuscht ut Zank ooda Selfstriemen, oba en Deemoot acht eena dän aundren hecha aus sikj selfst. Daut es de Varschen, waut jejäft sent von daut Meddelpoat von de Varsch, 1. Korinta 13, Varsch 3. Kjenn jie nu een kjlien bät mea von vestonen, waut daut meent? Ekj wudd mau rajcht aul dit doonen kjennen. Mien Kjarpa loten vebrennen, mie to binjen. Un wan ekj mien gaunzet Läwen hanjäwen to Christus. Un hia sajcht et dan latste Poat von de Varsch, oba nich Leew hab, nutzt mie daut nuscht. Wan ekj nich Leew hab, woare Gottes Leew en mien Hoat, en mien Seel, halpt aules nuscht. Un hia deit et een bät mea von räden, von woo eenem dee nuscht halpen deit, wan eena nich Leew haft. Soo, Jesaja 57, Varsch 12. Ekj woa wiesen, woo rajcht jie sent un waut jie jedonen haben, oba daut woat junt nich halpen. Jeremia 3, Varsch 7. Un ekj docht, wan see daut jedonen haft, opp see trigj no mie komen, oba see kjeemen nich trigj. Un äare Sesta, de veloagene Juda, sach daut. De Jeist es daut, dee läwendich moakt, daut Fleesch nutzt nuscht. De Wieed, dee ekj to junt räd, sent Jeist un sent Läwen. Daut Wuat Gottes, de Bibel selfst, es vom Heiljen Jeist un daut es Läwen. Onse fleeschelja Kjarpa mott Äten han, daut dee läwen bliewen deit un wota. De Bibel es de Noarunk, daut Äten un daut Drinkjen fa ons toom Läwen jejäft. 1. Timotäus Varsch 4, nä, Kapitel 4, Varsch 8. Wiels de kjarpaliche Eewunk es weinich toom Nutzen. Dee rät von exercisen. Un eena kaun soo väl exercisen aus waut eena well, om sien Kjarpa schmock loten, aules, oba daut halpt eenem nuscht. Oba de Jettlichkjeit es bie aules nutzboa un haft de Veheetunk fa dit un fa daut tookjemftje Läwen. Gottselichkjeit en eenem sien Läwen es waut eenem fält. Hebräa 13, Varsch 9. Lot junt nich von veschiedne un framde Lieren romdroagen. Wiels daut es een scheenet Dinkj, daut daut Hoat met Jnod faustjesat woat. Es dien Hoat met Jnod faustjesat? Nich met Äten, wuarom dee kjeenen Nutzen haben, waut doamet omgonen. Un dee Menschen han soo sea drock met, okay, ekj kaun soont äten un soont nich äten un daut halpt fa de Seel nuscht. Un fa daut Hoat. Veschiedne un framde Lieren romdroagen. Na, soo aus ekj sie oppjewossen, Ooltkolonia, dee wudden sajen, eena mott nich too väl de Bibel läsen. Eena mott nich too väl framde Lieren horchen. Eena mott bloos no daut gonen, waut eenem siene Prädjasch lieren un waut de Eltesta sajen. Oba wäa es aun jan Dach, ver wäm eena woat stonen? Sent dee Jedanken, dee Froagen brinjen een grooten Forcht en mien Hoat nenn. Ekj well aun jan Dach nich ver Prädja stonen, nich ver een Eltesta, nich von de Lieren von de dietsche Jesazen. Ekj well ver Gott stonen, hee woat mie rechten. Es doa nu sien Wuat, waut hee hia bennen haft oppjeschräwen. Doawäajen saj ekj, un ekj well emma wada sajen, läs de Bibel selfst. Studia de Bibel soo väl aus waut du kaust, bäd om Weisheit. Jieda Dach, Jakobus sajcht, Gott jeft ons Weisheit soo väl un friewellich aus waut eenem ons fälen deit. Ekj well hia een kjlien bät metdeelen von mien perseenlichet Läwen aus Kjint. Ekj wia een Kjint, ekj haud 101 Froagen un noch mea Froagen. Ekj wia to aules nieschierich un ekj wull weeten, wuarom wie dit doonen, woosoo, wuarom es dit, wuarom soo un waut soo. Aul dee Froagen haud ekj. Un eena kjemt nich no de Woarheit, wan eenem daut veboden woat, to lieren un to läsen. Un dan kjemt eena bie dän Punkt, na jo, ekj well jan Dach nich ver Prädjasch, Eltesta, dietsche Räajlen stonen, ekj well ver Gott stonen. Soo, wäm well ekj nu horchen? Un daut kjemt jlikj bat doa, bat eenem siene Seel. Woat dee fa emma brennen, ooda woa ekj Gott jehuarsom sennen, am jleewen? Soo, miene Nieschia es waut brocht mie bat doa, daut ekj bloos gaunz onjehuarsom wia un funk de Schreft aun to läsen, soo sea aus ekj irjent kunn. Ekj läs dee von A bat Z derch, aules waut doa bennen wia, mea aus eemol. Oba eena haud nich jelieet Huachdietsch vestonen, soo dan deed ekj de Enjelsche. Un dan bäd ekj. Un bäd. Un bäd. Gott, jie sajen en jun Wuat, daut jie jäwen Fräd un Fräd to june Kjinja. Ekj sie jelieet, ekj sie jun Kjint, wan ekj sie en de rajchte Kolonie jebuaren, mank de rajchte Dietsche. Wuarom hab ekj kjeene Tofrädenheit en mien Hoat? Gott, wuarom nich? Sajen doonen see, ekj sie Christ, oba de Heilje Jeist haud mie aul von kjlien aun openboat, daut wan ekj storf, ekj jinkj no de Hal. Oba en mie, ekj wist daut dan, wan ekj storwen wudd, ekj jinkj no de Hal. Un Jesus säd, oba siene Kjinja gonen nich no de Hal. Soo, waut fält doa? Waut es doa mank, waut fält doa mea? Un soo, ekj bäd emma mea un ekj laus emma mea un ekj horcht Prädichten. Un een Dach, dan wort mie daut kloa. De Däa nom Himmel es Jesus Christus. Daut sajcht soo sea kloa en Johanes. Jesus säd, ekj sie de Däa. Un een Dach jinkj mie daut op, dan jleewd ekj daut. Bat dän Punkt, ekj wia bat dän Punkt, daut ekj jleewd, ekj haud soo väl Schlajchtet jedonen. Ekj wia soon beeset Mejalkje jewast emma. Fa mie wia kjeene Hopninj. Daut wia daut, waut ekj deed, doa wia kjeene Hopninj. Oba Gott, dee leet mie kjeenmol doch met siene groote Leew. Emma wada jeef hee mie een Velangen no de Woarheit. Un dee wees mie dän Wajch no am en de Heilje Schreft. Un wan du doa Dinja hast, wua du nich weetst, waut du saust met doonen, brinj daut aula no am. Hee kaun daut aula droagen. Matäus 11, Varsch 28, jleew ekj, es daut. Dee schwoa un meed beloden sent, komt no mie, sajcht Jesus. Jesus kaun die halpen. Dee Wieed, dee wauschen die rein, Reema. Un Reema es een Varsch, dee sajcht, dien Vestaunt mott nie jemoakt. Un daut Wuat deit eenem sien Vestaunt reinwauschen, uk eenem sien Hoat. Soo, Jakobus 2, Varsch 14 bat 17. Waut halpt daut, miene Breeda, wan irjentwäa sajcht, hee haft Gloowen, oba haft kjeene Woakjen? Kaun de Gloowen am raden? Wan een Brooda ooda eene Sesta noaktich es un de däachliche Noarunk bedarftich es, un irjenteena von junt sajcht to an: Got en Fräd, woamt junt un ät junt saut, oba jie jäwen an nich waut daut needje fa dän Kjarpa, waut halpt daut? Jrod soo es uk de Gloowen, wan dee nich Woakjen haft, aun sikj selfst doot. Gloowen auleen en Jesus Christus auleen es waut ons raden deit, onse Seel, un wua wie woaren von nieem jebuaren woaren. Oba de Woakjen komen no däm waut wie talen, no däm waut wie sent wada jebuaren worden. Wan eena sajcht, ekj hab een Gloowen, oba go krakjt soo wiet en Sinden nenn läwen aus waut ekj ieescht deed, ekj siep krakjt soo sea, ekj fliek krakjt soo sea, ekj sie krakjt soo sea doll aus waut ekj ea emma wia, krakjt soo wittich mien Maun jäajen aun. Aules krakjt soo wieda goot aus met mien Läwen, oba jo, jo, dan doa un doa jleewd ekj daut. Un dan, nu, jo, nu sie ekj uk een Kjint, oba een Gottes Kjint, oba een Gott, dee kjikjt bloos no daut Hoat, wan dee weet waut en mien Hoat es. Dee Jedanken wudden eenem sellen Angst haben, wan Gott weet werkjlich waut en eenem sien Hoat es. Waut halpt daut, wan wie eene Sesta ooda een Brooda seenen, wua noaktich, nu bie dise Tiet, hab ekj aule aunjetrakjen, ieescht emma wia daut soo, dee hauden kjeene Kjleeda eenjemol un dee wieren, un wan wie een husloosen Mensch wua seenen, sajen to dän: Go en Fräd, go un ät die saut. Un wie dän nuscht jäwen, kjeene Kjleeda toom auntrakjen, kjeen Äten toom de Kjarpa jäwen, waut wudd daut halpen, wan wie sajen: Go en Fräd, go en Gott sienen Fräd? Krakjt soo es daut met ons Gloowen. Go wie dän, opp Enjlisch saj wie, walk the walk, not just talk the talk. Go dän Wajch. wan dee nich Woakjen haft. Soo, Gloowen brinjt goode Woakjen. Gloowen en Jesus brinjt goode Woakjen en eenem sien Hoat rut. Un dan deit eena daut nich mea bloos Menschen to Iea un fa Menschen äare Uagen, oba dan deit eena daut aula fa Gott, om am jehuarsom sennen, wan wie nanen ons Christen un wie nanen ons siene Dajchta. Soo, okay, soo, Efeesa 5, Varsch 33, daut ieeschte Poat rät von een Oomkje. Ekj woa daut Wuat Oomkje brucken, 'cause ekj weet kjeen aundret Wuat aus opp Plautdietsch fa een befrieden Ehemaun. Ehemaun es opp Enjel, es opp Huachdietsch. Plautdietsch, daut Wuat es Oomkje. Oba mie haben see vetalt, daut es onrespektvoll, daut Wuat Oomkje brucken. Ekj weet nich krakjt von wua daut häakjemt, uk Mumkje. Ekj hab noch kjeenmol von soont jehieet, oba wie sent jelieet, daut Plautdietsch, Mumkje un Oomkje, daut meent husband and wife. Un daut es wua ekj dee Wieed dan uk woa brucken, 'cause een Deel Varschen en de Bibel rät bloos nich to aule Frues, daut rät to eene befriede Fru. Soo, oba de Fru, Mumkje, meent daut, daut see dän Maun Ieaforcht jeft. Un wie denkjen, waut es Ieaforcht? Wuarom saul ekj mienen Maun forchten? Wuarom saul ekj Angst haben fa dän? Du saust nich Angst haben fa dän. Daut jeft veschiedne Forcht, veschiedne Angsten, wudd eena sajen. Doa es de Sort Ieaforcht, Angst, waut eena haft. Oba de Bibel sajcht, de Aunfank von Weisheit es Gottesforcht, Forcht haben von Gott. Ooda eene rajchte Sort Forcht. Ekj woa de Varschen hia läsen, waut de References, waut de Bibel jäwen deit, wua mea deit von Ieaforcht räden. Un aus ekj dit läsen doo, mucht junt daut halpen vestonen kjennen, waut Gott sajcht, waut daut meent. Soo, Ieaforcht, Efeesa 5, Varsch 22. Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus däm Harn. Ieeschte Kjennichs 1, Varsch 31. Dan kjneed Batseba sikj met äa Jesecht bat opp de Ieed ver däm Kjennich un säd: Mucht mien Har, de Kjennich David, opp emma läwen. Ester 1, Varsch 20. Wan dise Ordnunk en dien grootet Rikj bekaunt jejäft woat woaren, dan woat jiede Fru äarem Maun dän rajchten Respakjt jäwen, endoont auf hee rikj ooda oam es. Hebräa 12, Varsch 9. Wan onse menschliche Vodasch ons belieet un bestroft haben, un wie haben an doch jeacht, woo väl mea sull wie ons dan dän himlischen Voda unjaordnen un läwen? Daut es eent von de Äwasatzungen von de Plautdietsche. Ekj woa noch de aundre uk Äwasatzung von Hebräa 12, Varsch 9 läsen. Un soo, wie haben Vodasch no ons Fleesch no jehaut aus Beliera, un wie respakjten dee, sull wie nich väl leewa däm Voda von de Jeista unjadonen sennen un läwen? Daut wie onse ieejne Oomkje doonen Ieaforcht jäwen, es nich wäajen dee haft sikj daut vedeent, dee es goot, es een feina Maun. Dit doo wie to Gott, wan wie daut ut een rajchten Hoaten Vestentnis doonen, wäajen wie nanen ons Gott siene Dajchta, wie nanen ons een Christ. Dit doo wie aus Jehuarsaum to Gott. Dit es behaundelt, es fa Gott, dit erhaundelt sikj, meen ekj, von Gott. Daut haft met am to doonen. Haft goanich soo väl met dien Oomkje to doonen. Wiels dee es dee, wäa de Leew kjricht. Oba daut haft to doonen met die un Gott. Daut du en Jehuarsaumkjeit läfst. Fa Gott, to Gott, fa Gott siene Uagen auleen. Ieeschte Petrus 3, Varsch 3 bat 6. Lot jun Schmuck nich von buten sennen met daut Hoa flechten un Golt omhenjen ooda Kjleeda auntrakjen, oba de vestoakna Mensch von daut Hoat, un daut onvewäsliche, met eenen saunften un stellen Jeist wont ver Gott sea kjestlich es, wiels soo deeden sikj ieescht emol de heilje Frues utstraumen, see, dee äare Hopninj opp Gott saden un äare ieejne Mana unjadon wieren, soo aus Sara Abraham jehuarsom wia, un nand am Har, wäms Dajchta jie jeworden sent, wan jie Goodet doonen un junt nich fa irjent een Schrakj ferchten. Nich en Angst un Ferchtichkjeit läwen. Rajchte Ieaforcht han fa dien ieejnen Oomkje. Un Gottesforcht han, es wua de Weisheit aunfangt. Wan jie Goodet doonen un junt nich von irjent een Schrakj ferchten. Mea Forcht han fa Gott dan irjent waut aundret em Läwen. Nu, woo krakjt dit aula woat biepaussen un toopaussen fa die en dien Ehestaunt, weet ekj nich. Ekj sie mol eene sea schwake Sesta em Harn hia un proow mettodeelen, waut Gott en sien Wuat sajcht un waut hee mie jelieet haft. Oba Gott weet daut, waut du aules derchjeist en dien Läwen. Hee es doa fa die. Go no am. Hee es emma doa bie die. Wie sent kjeenmol auleen. Ekj jleew, soo wiet, waut vondoag, daut es aules. Gottes Säajen met junt aula. Bat näakjstet Mol.